Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA, RSO, ARA, íinoré basáiyoré Mogor midiyattu diyan tinnan hóbor leikké dé daházar aziyar. Te hás gorí báiyain ól, íinoré Ruáingga koumottú fúnon sa, zanon sa. Yar baade ziín niki Ruáingga koumor hátiyar dóriya ókkolé awam pablik ókkol marer hoiyóre ítara hodún tuhumot lagadde asé. Íin asólor mazé awam pablik íin ki Mog yáto Murung. Ar Murung ódde hoilé íinor ki ARSA ye maredde yáto oinno zone mariyóre mamalaré lamba goríbolla kucíc gorédde. Fúniba, buzóniya, ítarar koume komen diyóre tolottú sóiyi hákikot hoór ki ARSA sóiyi ki Mog sóiyi. Buzóne? Háir báiyain ól, aññí onoráre incállah sidá cúru gorí hóbor zanai. E indi bicí lamba gorí leikké dé asé, ítara lamba gorí kissá hoiyé hotáre huwát tákedde, social media mazé propaganda ókkol nelaibólla. Yar baade yó kissú huwá forer nohoilé onorá buzíba, zaniba keéngorí óre hákikot. Foila cúruttu uggúa Mogor midiya lekédde, hóde e torfóttu, Mog bagi ókkolor torfóttu hóde operation cúru goijjé, hóde operation cúru goijjé dé éçe hóde, ziín niki ARSA táke dé area ókkol asé dé asé, zaga íinoré sáf gorér, clear gorér hóde, en hoiyóre Mogor midiya ókkolé zanadde daházar. Yar baade ar aksoriyot hóde ARSAr ziín niki lora sora, mani, zaga ókkol asé, adda ókkol asé, activity ókkol sole dé, buzóniya? Mongdu mazé area, Mongdu ade Bangladecor border elaka, ar endilla zaga ba zaga mazé. Endilla kissú zaga ókkolor nam ókkol ítara eçe loiyé dé daházar. Te zaga ar address ókkolor ziín niki nam loiyé dé asé, íin óilde, ekkán óilde foila cúruttu ziyán niki Kemping hoi ziyán niki asé yían, yar baade ziyán niki Ongmingla hoiyóre fara asé dé asé yían, zaga íinor fara adde rasta ókkol area, buzí faijjó né? Yar baade ziyán niki Pawécong hoódde asé, yíanor rastar mazé, yar baade ar ziyán niki Kincong hoiyóre asé dé asé, yíanor rastar mazé, buzó né? Yar baade ar ziyán niki Tompiyo asé, yar baade endilla zaga ba zaga ókkol íinor mazé hóde, ítarar activity zoriya hóde awam pablik ókkolottu lora sora, aáza goitté beca beci muckil ói giyói, beca beci dhoror mazé asé. E baade ítara hóde hámla goré, dóri loi zagói, kidnap goré, dhoilla bodhoilla beca beci tuhumot, ilzam ókkol lagaiyé, étolla bóliyóre hóde Mog bagi ókkol hóde, clear endilla mani operation ókkol solar hóde, íinoré sáf goríbolla en hoiyóre, ziín niki Mog koum ókkol asé dé asé, íinoré ítara dil buzte de daházar. Yar baade ítara inde eçe lamba cura beca beci leikké dé asé, éçe bútore Ruáingga koumor ARSA, RSO, ARA baade, Ruáingga Islami Mahaz hoiyóre zibá niki asé dé asé, ítara dó bekkún area, buzó né? Te ítarar zoriya Arkanor mazé cánti nai, buzó né? Manúic ókkol dhorat asé, lora sora goitté muckil ói giyói, hoi dhoilla bodhoilla zanadde daházar. Yar baade endilla aró ódode Mogor zibá niki endilla aró uggúa bodda DMG niki KKMG hoódde midiya asé diya. Íbar torfóttu ódode endilla mikká hodún ódode kissú leikké dé daházar. Buzí faijjó niya? Decítte manúic cánti nai, hefazot nai, aáza goitté muckil ói giyói. Yar baade bica kina gorí no farer, yar baade ítara mura mazé hák kosú suaibálla, gas gusala loibálla zai no farer, mas saitó zai no farer. Buzí faijjó niya? Hóde ítara hóde sirif ham horos gorí háibolla bóliyóre sirif farar bútore befar de, yar baade hóde honikka zai no farer en hoiyóre dhoilla bodhoilla ítara ilzam ókkol lagadde daházar. Ar yar baade ziín niki Ruáingga koumor hátiyar dóriya party ókkol asé, ítara hóde sur goríyóre hóde góle nabdoijjattú, yar baade Bangladec ade Bormar border elakar mura ókkolor bútore táke, hóde awam pablik ókkolore hámla goré, baade hóde Mog bagi ókkolor ziín post asé dé asé, iínor mazé hámla goré. En hoi aró dhoilla bodhoilla bái, en ól beca beci lamba cura ítara giya ilzam ókkol lagaiyé dé daházar, buzí faijjó né? Hóde agor zodi hóde ARSA no táito bóli hóde añára hóde bála tákitam, cántit tákitam. Hóde lekin ehóno thaimor mazé hóde añára hóde zodi endilla hóde 10-15 zon manúic zoma óiyore zodi ek zagat ói don hóde hoilé hóde añárattú dhor aái zagói hóde, dhor lage hóde ARSA ye hámla goríbo bóli en hoiyóre ítara en hoóra. Te yar baade hóde edinna Mog bagir midiya giyawa, Erawaddi midiya mazé Mog bagir zibá niki Tuemen Engiya gura húnda asé, íte zibá niki interview diyé dé asé uwa. Íbar mazé íte hoiyé hoiyére íin leikké dé daházar hóde, Bangladecor hóde endilla kissú hóde bodda bodda officer ókkol hóde sip diyóre hóde, ítarare fisóttu backup diyóre hóde, iín hóde hámla ókkol gorá baade hóde, buzí faijjó niya? Te étolla bóliyóre hóde Bangladece hóde endilla mani ítarare backup der, buzó né? Ítarar zoriya bóli hóde ítara mani iín gorí faredde, ar ítara hóde mehénnot gorór, kucíc gorór hóde endilla ziín niki mani Bangladecor dháke dháke zaga ókkol asé area, Mongdu Busidong endilla zaga ba zaga ziín aró dhoilla bodhoilla ítarar nam ókkol gorédde daházar. Yáni iín sira goríyore Musolman ókkolor zaga ókkol banaibólla, yar baade en hoiyóre aró dhoilla bodhoilla ítara hóde mani endilla hórafi ókkol gorér, mani ítara beci hóraf hóraf nam ókkol estemal gorér, mani hóraf maincóre ki ki estemal gorér de onora hoi faro, iín añí nam no dóri de dóro nai, buijjó niya? Iín estemal gorí gorí ore hóraf baraibolla kucíc gorér uwá. Toi aró ítara hoódde, farar bútore zongolor mazé zaga zagar mazé ítarar lorasora zoriya decítta manúic ókkol hefazoti nai, cánti nai, zendilla niki Mog, Muruk, Samma Tamma mura táke de asé iín. Lekin hóbor ókkol iínor tolottú abar Arkanor mazé táke de, bosóti goré de, ze tará asól hákikot hoi fare, ítara komen ókkol diyóre hoódde, hoóde Ruáingga koumor, mane Musolmanor hátiyar dóroiya ARSA ókkolore aró oinno oinno ziín asé, ítara hoóde añáráre hámla gorédde nai, kidnap gorédde nai, buijjó né? Añáráre Murung ókkolore Mog baiye aiyóre bola zuri zulum goríyore añárár fuzi aindóre endilla mane Mog baiyet gólaibolla buliyóre mojbur gorér. Yar baade añáráre aiyóre marfit goré, dóri loi za. Yar baade endilla añáráre zerfáin dóri burai goré. Ítara Mog baiyet zoriya cót cót añárár Murung ókkol, Samma ókkol Bangladecór mazé dáiye boi de endilla beci asé, en hoiyóre hoór. Yar baade ar kessú hoódde Mogor ziín bodda bodda midiya ókkol asé, tuáñra tó hoóde córom lagon sa hoóde, ARSA yadde, RSO ye, mane Musolmanor hátiyar dóroiya fatiye, mane decítta maincóre marer hoiyóre tuáñra nam estemal goró. Lekin decítta manúic ín hon taráre maredde nam kán no dóro. Mog, Murung, Samma ziín niki Samma asé, Murung asé, murar bútore táke diya, buijjó niya? Endilla ókkol ínore Mog bagi ókkole dóri loi zaiyóre, ínore mari féle, buijjó né, ínore gaeb gorí féle. Yar baade ínore hoóde tuáñra Mogor midiya ókkol hoóde tuáñrar midiyar mazé tuliyóre, decítta maincóre hoóde ítara fálana ARSA ye Musolmanor hátiyar dóroiya ókkole hámla gorér hoiyóre tuáñra lekó, tuáñrattú córom lagon sa en hoiyóre komen di diyóre hoódde dahá zar be Mog Murunge hoódde, buijjó faijjó né, Murunge hoódde eriya. Toi tuáñra hoóde mane ki nohó, tuáñrar Mogore honikka marodde, héndilla hámla gorodde, héndilla nai. Lekin héndilla oinno oinno dórmo manoiya, mane hom hom zati abadi ókkol ziín niki asé de asé, ítarare hoóde mane non Muslim ókkol ítarare tuáñra hámla gorí baade age Musolman ókkolore namor uore tuli do, táke Arkanor mazé hálot gorom táke fán, baade mane ki nohó, Musolman baade oinno oinno zedún dórmo mane ókkol asé de asé, ín mane ki nohó, Musolman ókkolor, Muslim ókkolor ín hoiyóre ítara estemal goríbo. Mane Muslim ókkolor hoóde kéla hoi zagói fán, tuáñra ín hoóde foñsa polotik kálot de en hoiyóre hoódde dahá zar. Yar age zedún niki endilla Arkanor mazé fólana zagar mazé, decítta etozon mori giyé goi, etozon azi giyé goi, en hoi, en hoi tuáñra hóbor nelaiyé de asé. Ín bekkún endilla Murung, yáto, ziín niki Samma Tamma asé de asé, endilla ín. Buijjó né, ín Mog bagi goríyore tuáñra, mane uitarare tuli don hoódde eriyo ARSA tarare. Endilla ítara aró komen diyóre hoódde bái enol, hoóde ARSA hoódde, Musolmanor hátiyar dóroiya ókkol ín hoóde beci deri fonjonto aziya bosórottú bosór eçé Arkanor bútore murat tákedde. Buijjó né, ítara zodi hámla goitto buli eçé añárar Murung ókkol, Samma Kumi ókkol ziín niki asé de asé, ín honikka táki no faittám eçé. Buzí faijjó niya? Toi ziín niki, tuáñra zendilla hálot ókkol, nathok ókkol goródde asé, táke ARSA ókkol endilla Muslim ókkolor hátiyar dóre ókkol ziín asé, ítara loiyóre, añára loiyóre ducmoni bazi fán tuáñra hálot ókkol ín zanodde añára hoi fari. Toi ziín niki tuáñrar tabbe dalal ókkol asé de asé, añárar koumor bútore ítara be tuáñrar hemayet goríle goré de añára no gorí. Buijjó né? Endilla gorí gorí hoódde to, already ítara hoódde inde sóiyi hotá bái enol, buijjó né? ARSA dhoilla borilla ziín niki asé, ítara eçé Arkanor mazé asé, ítara honó Bangladec loiyóre honó baza nai, buzí faijjó né? Mogor midiya ókkole thani loi zai, ikka loi zaileyó. Lekin asól hákikot óilde 2016 ttú dóra dóriyóre Arkanor mazé Rohingyar hátiyar dóroiya ziín niki asé de asé, ín zaga baza mazé asé de, murar Murung ókkol, dhoilla borilla ókkol ódode táke. Toi ítara hoi fare, hon tará hoçé táke de ín, buijjó né? Ar ítara ítarare ducmoni no goré, ítara yó ítarare muhábbot goré ódode, buzí faijjó niya? Toi etolla ítara muhábbot goré de etolla buli ítara, zaheri bahari ítarare hoi no farer, ARSA hóraf óiyore, buijjó né? Ducmoni yó lagai di no farer. Etolla buliyóre Moge kucíc goré de hámica, endilla Kumi, Murung, dhoilla borilla hodúnore dóri loi zai mari félaibo dhoilla borilla gorí. Abar Mogor midiya ókkolore estemal goríyore decítta manúic etozon dóri loi giyé goi, fólana tará mari félaiyé, fólana tará gaib goijjé en hoiyóre, mane gorom goríbolla buliyóre kucíc goré. Lekin asolor mazé aziya fonjonto endilla hokkán hóbor ókkol neille de asé, Mogor midiyaye hoó de asé, decítta manúic ókkolore hoó de fólana tará kidnap gorí loi zargói, mari féler, en gorí, un gorí hoó de asé. Asolote ín Mog bagi goré de ín aziya ítara de hoi farer. Buijjó né? Koum íne hoi farer. Aziya ítara nize gobá der, ítarar zulumor zoriya beca beci onora edin no de video neille de dikko interview de de gobá der de, Mog bagi mazé gólaibolla buliyóre bola zuri dhoilla borilla goijjé de endilla ziín niki Kumi, Murung, Samma Tamma asé Bangladecot gil goi de, buijjó né? Te ín asól hákikot neili aiyér ín Rohingya koumottú hoó no forer. Bolke ítara hotá yián ódde hoódde, ítara komen ókkol di diyóre, duwá tin endilla manúic asé, komen di di dekílam de bái enol. Hoódde ARSA ttú añára awam pablik ókkol ziín niki asé de asé, añárattú dhoora no forer, añáralla honó hótora nai. Tuáñra Mog bagi ókkololla buli, tuáñra Rekai ókkololla buli óre hótora de ítara. Buzí faijjó né? Ziín niki Rekhain bagi ókkol asé, ítarar hotá hoódde, mani Mog bagiré hoódde, Mog bagilla hotá de, ítara awam pablik ókkolore nogorér. Endilla goijjé de sóiyi, sóiyi proof sabut hoçé asé. Direct ítara fusár gorér. Yián de sóiyi, ítara hoódde ende golti no. Buijjó né? Te ítara ziín niki hodún nak hotár mazé awam pablik ókkolore ARSA ye folana ye dosana ye maijjé hoiyóre tuhumot lagadde asé. Íinoró honó sabut nái. Buzí faijjó né? Ítarar midiya ókkolore estemal gorí dhoilla borilla gorí sóiyi natok drama ókkol gorédde ítara íinor. Buijjó né? Te asólor mazé gorár mazé Moge goré, bade ítarar uzu bazaiyóre, mani ki nohó, koume koume bazókbo, ARSA re folana, ARSA r fisé Murung, Komi, Sammuwa, dhoilla borilla ziín niki asé de asé murar bútore, ín lagók. Te Mog bagi ókkol de asólor mazé hoi faro Mog bagiye saf gorír, clear operation solar hoiyóre. E Mog bagi ókkol honó murat no za, buzí faijjó né? Fara fara zaiyóre Rohingya koumore zulum gorédde bolke onora fúinno. Yián to dui tin din ódde Mongdu mazé hodún hodún fara ókkolor mazé Mog bagi ókkole bodda bodda speaker di elan goijjé hoódde zana giyé Rohingya koumor ziín niki farar gíra ókkol asé, lamba sula gas gusal ókkol asé, dhoilla borilla, ín bekkún haçiyóre saf gorí felaibálla, ín zodi no mane den hoilé Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore action loibo hoiyóre Mog bagi ókkole dhomki diyé de. Yar baade hókum goijjé de sirif Musolman ókkolore, non Muslim, Musolman no de oinno Buddhist tuddi dhoilla borilla ziín niki asé de asé ítaralla no. Buzí faijjó né? Te Mog bagi ókkole dhoilla borilla ziín niki drama gorédde asé, baade operation sola hoódde asé, dhoilla borilla ín farar bútore Rohingyar fara fara zaiyóre gorédde, zolot gorédde no. Buijjó né? Te zolor mazé ARSA re saf goitté hoiyóre ítara góli baade ítara nize saf hoiyóre aibó. Buijjó né? Dui théngor mazé dui théng loi zaibó, sair théng loiyóre neeli aibó. Bolke e Mog bagi ókkolor edin na uggúa kessú video mazé Ustad Khalede hoiyé de nize fúinni hola aró tuáñra bekkúne. Buijjó né? Mog bagi ókkolore mari de ítara. Foñsa lac murattú Mog bagir foñsa bac uçé hoódde mora lac feçaibólla de no za de, zetará giyé de asé ítara zehón mair háiye moijjé, uitarár mora lac ín táile añáráre yó maribó en hoiyóre no to za hoódde foñsa Mog ókkol. Te ítara bicí powerful media mazé Mog bagi ókkol. Mog bagir ziín media asé de asé ín mazé eriya. Te ar hás gorí ore Mog bagi ókkol ehón sirif Arkanot no, endilla Arkanor mazé oinno oinno zaga ókkol ziín mazé ítara control goijjé de asé zaga ín mazé beca beci fiça ókkol hár. Te hususan ehón hoi faro Bormar mazé beca beci bodda bodda media ókkol ziín asé ítara militaryr hélaf. Te Mog bagi ókkolor ziín niki oinno oinno koum ókkolor ziín niki nuksan militaryr torfóttu fiça hádde asé, íinore ítara social media mazé cover no goré de etolla buli ore. Lekin tuáñra ziín niki Telegramor channel ókkol asé, Telegramor channel mazé góliyo na. Íinor mazé follow gorí táko de no hoilé, éçe ót faiba Mog bagi ókkolor baade oinno oinno hátiyar dóre ókkolor hon hon hálot ókkol de decor mazé. Buijjó né? Háir bái enal cúkuriya. Toi ziín niki Moge drama ókkol gorédde asé, ín bekkún hotá óilde ekkán. Ítara ziín niki crime jurum ókkol gorédde asé Rohingya koumor uore, íinore zafai dibolla buli ore ítara kucíc gorér, ar ítara Arkanor mazé honó hálotor mazé sira gorí ore hókumot gorí no faribó. Ar ítara Mogor media ókkole ziín niki hoódde asé, decítte manúic cánti nái, giyan mazé nái, ein nái, uin nái, dhoilla bodilla gorí dorot asé, hófot asé, en hoór. Ín dorot tákibo yó, hófor mazé táka yó foribó. Rohingya koum hoódde ín Arkanor no sóli, nizor zominolla, nizor hókolla, nizor raitolla, Rohingya koumor bútore cótkara 99% fissá zaileyó. Te 10% ziín muúmikká zaibo de asé, ítarattú honó hálotor mazé ítara basi no faribó Mog bagi ókkol, ar cánti hoto táki no faribó, ítara nize baze hókumot gorí no faribó. Duniyare buzái faribá, duniyaye honódin ínor bisar gorí no faribó, kiyólla Mogot zendilla hók asé, Arkanot endilla hók asé, Rohingya koumor hók sora gorí bade tuáñra hókolla boni faribá. Murung ókkole bái enol e hotá gán to clear gorí comment di hoódde ítara Muslim ókkole ané de no, Bangladecóttu tuáñra Mog bagi ókkole anódde, ziín niki Samma ókkol, Marma ókkol, dhoilla borilla, ziín niki bar bar Bangladecór hókumotor dodorora, banor banor ikkar Mog, dhoilla borilla Mog ókkol aní tuáñra Arkanor mazé zulum goródde no hoiyóre direct ítara hoódde dahá zar. Buzí faijjó né? Ítara tái zodi ki sirif Moge ziín politic goródde asé ín háribo buli, lekin Arkanor Murung gobade ruwa.